Asina ku awe nos a entregá nos landsbesluitennan na e koleganan ku eigenlijk di kasi ful organisashon i tambe na e nos a tuma formeel in dienst tambe e koleganan nobo ku aña pasá kuminsá nan estudio básiko pa bira immigratieambtenaar. Esei ke men ku dus ya eigenlijk un tiki historia di Immigracion Aruba. Na 2006 IASA a wòrdu in het leven geroepen e tempo ya pa hasi e grenscontrole. Esei ta incorpora dus diferente departamentonan, onder anderen di KPA tambe, Guarda nos Costa onder anderen. I el a yega zover awo ku durante e añanan nos a wak e nesesidat eigenlijk pa hasi kambio. Esei ke men ku nos a yega zover, dus ku hopi onderhandeling ku sindikatonan i otro ya hefnan di departamento ku tabata akinan antes, a yega na e momento ku eigenlijk awoki e organisashon aki a bira Inmigrashon Aruba. I hopi hende ta na ta bruha ainda ku nan ta yama nos IASA, pero nos tin komo 2 aña kaba ku nos ta fungiendo bou e nòmber di Inmigrashon Aruba. Dus bayendo bek durante e reorganisashon tambe a bin schuifmento di personeel i esei tambe ke men ku den nan schalering i otronan na rechtspositie tambe a kambia i nan mester a landsbesluitnan nobo. Dus esei awe nos ta hasiendo kinan. Tin yen di ontwikkelingnan ku a bin erbij, modonan di hasi trabou, dus nos ta breid uit hopi. Ja, ultimamente despues di basta aña nos ta haña un klas nobo, dus esei hasi su diferensia. Eigenlijk esei ta un push grandi tambe pa personeel aktual por a sigui schuif door den nan karièr. Paso sin e push nobo di un klas ku ta drentando, personeel no por sigui move. Dus einan bo ta wak tambe ku e fluho mester sigui. Dus personeel no mester drenta pa e otronan ku sa mester kana nan kaminda. Un danki na tur e leidinggevernan ku tabata kinan antes ku a aporta na e dia aki i un danki tambe na e sindikatonan tambe ku a duna nan aporte.